küsin kohe alguses niisuguse küsimuse. Kas üldse on võimalik nii head tõrjemängu mängida, nagu sa täna mängis? No vist tuleb välja, et on, ma ei tea. Ma arvan, et tõrje üldiselt on minu tugevus, aga jah, täna tõesti õnnestus väga-väga hästi. 79 punkti, 37 ära löödki, see on ka päris ulmaine statistika tegelikult. Jah, eks ma mängu sees nii palju ise ei mõtle selle peale, et mis see statistika või ei tunne seda niimoodi ise, aga üldiselt jah, ma tundsin, et ma pidin või noh, mängis agressiivselt ja mängisin punkte läbi ilust ja ei kiirustanud liiga, aga samas leidsin sellise hea nagu tasakaalu selles mängus tundsin see. Publikust nii palju, et sellest aplausist ja kiigest muus sellest ma aru saad, et sa tajud seda. Aga kas see, kui punkti sees tuli mõned sellised punktid või löögid välja, mis reaalselt pani tribüüni ahetama? Et kas sa mängu keskel seda tunned või mitte? No võib-olla mingisugusel väiksel määral, et üldiselt kui punkt nagu käib, et siis ma mu tähelepanu on selle peal ja kui punkt saab läbi, siis muidugi tajud seda energiat ja kõike, mida publik annab. Ma vist olen päris palju sellest rääkinud, et ma tunnen, et see annab mulle sellist energiat juurde ja kindlasti kodus mängimine on mulle alati väga selline südamelähedane tegevus olnud. Selgita hetkel pärast teise setti sinu esimest servi game, et sa lihastasid enda peale. Et kas sinust tekis selline sportlik piha, et sa nüüd enam sa ei tee neid vigu, mida sa nüüd antud hetkel tegid? Ma olin pahane jah, et ma alustasin see seti hästi, tegelikult mõlema setis samamoodi, et kaotsin kohe teine game enda servi, et loomulikult ei taha enda servi kaotada ja ma tundsin, et mängisin need tõrje gameid tema servist mõlema setis esimest gameid väga hästi, et siis oli natuke selline jah, enda peale pettumus, et selline kehvapoolne game, just teise seti game, et võibolla esimese setist on, et lõib paar väga head tõrjet joone lähedale ja pani mind sealt juba surve alla, aga jah, seal teise setis ma tõesti ise tegin selliseid võibolla mõne naljaku otsuse stoppidega, mis ei õnnestud väga hästi, kus tema sai punkti lihtsalt tundsi ise, et ma andsin võibolla liiga lihtsalt valed otsustega selle game ära ja see kindlasti pahandas mind natuke, aga ma tundsin ise, et ma ei lastnud sellest ennast nagu edasi mänguks häirida, et ma keskendusin uuesti uuele gameile ja nii-öelda jäksin selle oma peast selle. Kaia siin ütles, et tema näiteks oli natuke keerulisem peale seda mängu, see maha laadimine ja sellest rütmi tagasimineks, siis on teistmoodi, et sa lähed oma koju ja sul on koduuuliku ees suurem minge peal. Kuidas sul sellega laud on siin esimesed mängud on? Kas sa tunned ka midagi sellist? No mulle üldiselt meeldib see teissugune rütm, et minu jaoks see hotellis istumine on küllaltki igave, siin on mul nii palju rohkem võimalusi. Ma ei tea, kas või täna oma isaga hommikul roos ümberistutades või ükskõik mida sellist, ma ei tea, kuidagi aju stimuleerivaid tegevusi tehes, et ma tunnen, et see annab mulle mingisugust lisaenergiat võibolla ja kindlasti see publik siin ja enda inimeste ees mängimine, et ma ei tunne väga selles mingisugust pinget, et selles mõttes see mulle mõjub pigem nagu sellise positiivse energiana väljakul, et ma tunnen, et ma olen väga rõõmsa meelne kogu aeg ja väga heas meeliolus ja ma tunnen, et see need avaldab mu tennises ka välja. Aitäh!